Mandithabathe eli thuba ke ndibulise kusasa nje kulo mhla wama-26, 26 of April 2020, imini yecawa le, imini esizokukhonza ngayo bazalwane noodade. Ndibulisa wonke umntu mhlawumbi kaKrestu, bandla lakhe lisesemhlabeni, ngenxa kaYesu Kristu iNkosi yethu esindisayo. Amen. Masifumane izwi lethu ke lanamhlanje kuJohane umvangeli chapter 10 verse 10. Makhe sithandaze. Bawo ingcwele, Nkosi yam elungileyo, xa ndiza kuthetha nabantu bakho zityhile Nkosi kubo, uvule iintliziyo zabo zamkele izwi lakho. Azathi amazwi am Nkosi nengcamango neengqiqo zentliziyo yam zithethe okukholeke kuwe kubantu bakho. Liwa lam, khaka lam, ungandishini umzuzu. Amen. Ivangeli ke kaJohane yivangeli yesine kwiNew Testament. Ezi zintathu zokuqala xa zibizwa kuthiwa zii-Synoptic Gospel. Synoptic Gospel because zona zazijonga izibhalo together, they see things together. Nangoku bunosijonga iivesi zazo, babe nazo nomnye abe nayo noba imfutshane kwenye, but uva ukuthi izingqi ezi ziyahambelana. But this one, the fourth gospel, a gospel according to John, uthi umbhali xa ethetha yona yahlukile kwezi, ngoba yona le yivangeli yomoya, it's a spiritual gospel. Yona ayizidubi ngomnombo kaYesu, ichaza uba wazalelwa phi, ngobani azalana nabo, but immediately it tells us about heavenly issues. Ekuqalekeni waye ekho uLizwi, uLizwi ekuThixo, uLizwi enguThixo. Akubangakho nanye into ethe yabakho engekho yena. Yiyo le nto isithi ke le incwadi isixelela ithi ikhona neminye imimangaliso awayenzayo uYesu ebhaliweyo kwezinye. Ithi ke kodwa le incwadi kaJohane ibhalelwe ukuthi abafundi bakholelwe ukuthi uYesu ngunyana kaThixo, yaye ngokukholwa kuye babe nobomi obungunaphakade. NguJohn chapter 20 verse 31. UJohane ugxininisa isipho somoya sobomi obungunaphakade ngoKristu, sipho esiqala ngoku esivela kwabo basondeleyo kuYesu njengendlela, ubomi nenyaniso. Sisipho ke esiqala ngoku esivela kwabo basondeleyo kuYesu njengendlela, ubomi nenyaniso. Kwisahluko ke seshumi, uchapter 10, wenza umzekelo pha uYesu ngomalusi. It is a parable of the shepherd. Wathi uYesu, inene ndinixelela inyaniso, ukuba ubani akangeni ngesango lezimvu kodwa tyhoboze, lisela elo nesihange. Lo mntu lo, he deserves ukuthi abizelwe abatata nabamama bakatata uBheki Cele amasela. He does not comply. Uthi kodwa ongena ngalo isango, lowo ngumalusi wezimvu, yaye izimvu azibize ngamagama zilive. Ilizwi ngoba ziyamazi umalusi wazo. Uthi izimvu ziyaliva ilizwi lomalusi ongenguye ke umalusi. Uthe ibone ingcuka ikude endaweni yoba akhusele igusha, asuka aqubule yakhe intonga, abaleke kuqala yena azishiye. Waqonda uYesu ukuthi abamva oba uthini, wazowugxininisa ke ngoku, wazokuthetha kakuhle apha kule vesi ye-10. Wathi, "Ndinixelele inyaniso, I'm telling you the truth, ndim isango, ozayo ngam, ongena ngam wosindiswa. Baya kungena bephuma njengotyani." Uthi ke kule ndawo endifuna ukuma kuyo, uverse 10 uqala ngokuthi isela alizi lingazanga kuba libulale, litshabalalise. Athi, "Kodwa mna ndizele ukuze babe nobomi, babe nabo ke ngokugqithisileyo." I have come in order that you might have life and life abundantly. UYesu uyinjongo yobomi bethu, bazalwana bam. Siphila kuba sikuYesu. Ubomi bethu buxhomekeke kuye. Ndifuna ukuthi namhlanje siyabona uthi we cannot compare Jesus nabanye omalusi abekweli lizwe. There are a lot of malusis kweli lizwe. Baninzi omalusi. Omnye umjonge ebheka apha, uqonda oba ngumalusi, wakusondela ubone oba angazibaleka nengcuka lo. Ukuba ubani kuKristu, lo mntu sisidalwa esitsha. Okona kulungileyo kukuhlala kuYesu. Nantso bakhonzi into endiyizeleyo. Bakhonzi, ndifuna siqonde, without Jesus asinabomi, ngaphandle kwakhe masincame. Uthi yintoni le nto ibangela uba sithi isifo sisiqamangele, sibe sithetha singavali imlomo? Ngoba lowo sazenyulela yena uzele ukuze thina sibe nobomi, singabi nabo nje ke, sibe nabo ngokugqithisileyo. Ungabufuna ubomi kwezi zinto zeli lizwe, uhamba ukhangela ulife, udamva umntu athi utya ulife. Yes, you can do that, but without Jesus akukho bomi. Kodwa soze ukholwe, kodwa ukuba uzidibanise noYesu, your life will never be the same again. Ndizele ukuze babe nobomi, babe nabo ke ngokugqithisileyo. Kodwa le nto ayithi apha kweli lizwe asizokubethwa nguSathana. Ayithi le nto kuba sinenkosi esinika ubomi asizokuva kabuhlungu. Yiyo le nto omnye umbhalo athi kweli lizwe sigqitywa bububi, sihamba kanzima. Bazalwana bam, I want to remind you, ndifuna unikhumbuza oba bakhonzi, we will suffer ehlabathini. Ehlabathini niyakuba nembandezelo, kodwa yomelelani, yatsho inkosi yethu, ngoba mna ndiloyisile. Bazalwane, loyisiwe ihlabathi ngulowo wazela uba sibe nobomi obugqithi. Loyisiwe ihlabathi. 2 Petros, incwadi yakhe yokuqala, chapter 4 verse 16, ndimva pha ethetha, thuthuzela amaKrestu atyhafiswa ngabantu. Ngoba bazalwane, asizongatyhafiswa ngabantu. Hayi, lona unecorona, ndimbona ngohambo lwahlobo, okanye simbonile naye kulaa mngcwabo. People saying things ngabantu. Kodwa uthi umpostile uPetros, ukuba uva ubunzima ngenxa kaKristu, sukuxhala. Do not be ashamed of it. Bulela inkosi kuba uphakamisa igama likaYesu, lowo uzele ukuthi thina sibe nobomi obugqithisileyo. Uyazi imeko yabantu, shame, abachatshazelweyo yi-COVID-19, isuke ndifuna ukuthi let them visit the book of Job, ngoba uJob yena uyazazi zonke izinhlungu. Nathi bazalwane bam siyayazi incwadi kaJob. Ithi xa iqala nje, ithi kwakukho umuntu empumalanga, indoda eyayithe tye ebubini, imoyika uThixo, kodwa lo mfo enjalo wahlelwa zizinto. Simva ngenye imini uJob esithi, "Ndiyinto ehlekwa ngamakhwenkwe, inyama yam itshonile emathanjeni, kodwa ndisinde macebethu." Ngoba uJobhi uvisa intlungu nangabantu bemhleka, uthi into ehlekwa esixekweni ngenxa yestigma anaso. But he never bother himself uJob. Wathi, "Kodwa ndiyazi oba owam umhlawuleli uhleli, uyawusukeme phezu kwethuli lomhlaba." I want to encourage you, my brothers and sisters, God will save us kwesi sifo. Yena umkhulu kunaso. Into ayizeleyo, uzele uba sibe nobomi kuye. Life is in Jesus, bakhonzi. Uba sikuye uYesu, soze sifumane kwenye indawo. KuYesu, intsika yabantu abakholwayo, angekhe asiyekele. Iyo le nto ndiva umfundisi Wallace wenkonzo yethu yamatshetshi abe nendawo athi, "Ungavumi Yesu oba soyiswe, ngoba xa sinawe asoyiki lutho." Bazalwane bam, don't be afraid. Sinenkosi enobomi obugqithisileyo. Amngqinele umculo wamawisile, iculo 18, athi loba umhlaba ungazamazama, uguquguquke, asoyiki thina. Corona or no corona, esi sifo siza kuphela one day, sipheliswa nguYesu. Ndizele loo nto. Yesu akazelanga kusibulala, but uYesu uzele kusiphilisa. Yesu ungumphilisi. Yiva umpostile kwibandla lase-Efese chapter 2, uthi nani nifile nje ziziphoso nazono, yena unidlisa ubomi. Uthetha ngalo Yesu ngumphilisi owema kwiinkundla zamatyala, wabuzwa ngabelusi beli lizwe, "Unguyena unyana kaThixo?" Yaphendula imvana kaThixo, "Nawe utsho." Sathe sisidenge xa simkhuphela ngaphandle, sihlamba izandla, siphosisa, sihlamba without sanitizing. Mhlawumbi andiboni ityala kulo mntu, kodwa sanentliziyo yokwazi ukumgqithisa, saphazama. Sawugqiba xa simgqithisa, sathi, "Nanko umntu." Sinyanisile, sikhupha umntu onguYesu ilungisa. Sinyanisile xa sitsho sisithi, "Nanku umntu." Lwaphazama uPilato, ngoba umntu lo oweze ehlabathini ezekulisindisa, owabona uluntu lonke luhlele esonweni, wasikwa imfesane engummangaliso, wathabathela kuye lonke ihlazo lakhe, ngumntu nyani lo. Wathi wemka xa edlula eso strato seDolorosa, wathi wayokuma kwintaba yamathambo eGolgotha. Akufika umdlisi wobomi, wakube xolela umono omnye, wathi, "Kugqityiwe, ngoba into endiyizeleyo, ndizele ukuze babe nobomi, babe nabo ngokugqithisileyo." It's done and it's perfect. Izono zethu zixolelwe. Yiyo loo nto sisitshoyo, sinelizwi likaThixo, sinobomi ngalo. Siyazazi izono zethu nomntu oza kusinika ubomi ngoku nakunaphakade. Amen.